Revelation kiti John henga thuphon bung 21. Van thah le lei thah. Chang 1. Chujou chun keiman van thah lei thah kamun ahi, ajeh chu van masa le lei masa chu kitolmanga ahitai, twikhanglen jong aumtapoi. Chang 2. Chule a inneipu henga dinga kijema kigosa dem mounu banga khopi theng Jerusalem thah chu Pathen kom vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chang 3. Chuin keiman laltouna a kon chu aw sangtah a thu kisei kajan, Veuvin, Pathen chenna chu mihem lah ahung hitai. Chule ama, amaho toh chengkhom ding, amaho chu ama mite hiding ahiuve. Chule Pathen amatah mongin aumpi dingu, chule a Pathen u hiding ahi. Chang 4. Chule amit cheng uva amitlhi chengseu atheh ngim ding, chule thina umtalou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thohgim umtalou ahi. Thil masa ho chengse chu kitolmang soh ahitai, ati. Chang 5. Chuin laltouna a toupa chun, Veuvin, keiman ijakai kathah semsoh keiye, ati. Chuin ama chun, Sunin, ajeh chu hicheng hi tahsan um le thutah ahi, ati. Chang 6. Chuin kajah a, hichengse chu kichai a ahitai. Kei Alpha le Omega, akipatna le akichaina kahi. Adangchah a chu hinna twina a twi chu manbeiyin penge. Chang 7. Ajou chanin hicheng hi alo ding ahi. Keima a Pathen hingting ama kachapa hiding ahi. Chang 8. Ahin mi kichase ho, tahsan neilou ho, thet um ho, tolthat te ho, jonpan ho, doichoi ho, milim hou ho, chule mi jou ho jouse mei le kat, mei kah a leng lungjing jeng meidil a chu achan ding dol cheh chang ding ahiuve. Hichu thi nina ahi, ati. Jerusalem thah. Chang 9. Chuin suhgamna nukhah dimset sumlheng sagi nei vantil sagi ho lah a khat chu ahungin kajah a thu aseijin, Hilama hin hungin, keiman nangma kelngoinou inneipi ding mou vetsah inge, ati. Chang 10. Chuin ama chun, Keima lhagaovin mol sang lentah khat chunga eilhoh touvin, Pathen kom vana kona hung kumlhah a, Pathen loupina nei Jerusalem khopi theng chu eimusah tan ahi. 11. Avah jeh dan chu khisong mantam tah abangin, jasper song lheh lheh ahin, songval valin avalin. 12. Akul chu lentah chule sangtah ahin, akot 12 ahi. Kot 12 a chun vantil 12 aumin, chule amin phabep khat chua chun akisunin, hichu Israel chate phung som le phung ni min ahi. 13. Akot chu thumin nisolam angan, thumin salam angan, thumin lhanglam angan, chule thumin nilhumlam angan ahi. 14. Chule khopi kul chu akhombul 12 ahin, hicheho chunga chu kelngoinou solchah 12 ho min chu kisuna ahi. 15. Chule khopi chule akot le akul chu tena dingin kajah a thuseipa chun gamtena sana tenglhon achoiyin ahi. 16. Khopi chu aning li kitoh adung avai kibang ahi. Chuin gamtena tenglhon a khopi chu atele mar 1000 le mar 500 ahi. Adung avai atun kibang sohkei ahi. 17. Chujouvin kul chu aten ahile tong 100 le tong 44 ahi. Vantil thiltena chu mihem thiltena jong ahi. 18. Chule kul kiget chu jasper songa kigen ahi. Chule khopi chu phatvet thengtah tobang sana thenga kisa ahi. 19. Khopi khombul song chu khisong mantam jat chom jat choma kijema ahi. Khombul masapen chu jasper khisonga kijem ahin, abana chu sapphire khisong ahin, athumna chalcedon khisong ahin, alina emerald khisong ahin, 20. Angana onyx khisong ahin, agupna carnelian khisong ahin, asagina chu quartz khisong ahin, agetna beryl khisong ahin, akona topaz khisong ahin, asomna chrysoprase khisong ahin, 11na jacinth khisong ahin, 12na chu amethyst khisong ahin, 21. Akot 12 chu twikoh chang 12 ahin, kot khat khat chu twikoh chang khat khat a kisem ahi. Chule akhosung lamlen chu phatvet thengsel tobang sana theng ahi. 22. Chule asunga chun houin kamupoi. Pakai Pathen, Hatchungnung chule Kelngoi nou chu ahouin ahi jeng jeh chun. 23. Chule khopi chun asalvah dinga nisa jong ngaitalou ahi, ajeh chu Pathen loupi chun avahsah jeng ahin. Chule Kelngoi nou chu ameivah hijenga ahi. 24. Chule namtin vaipi avah a chu vahle ding, chule leiset lenghon aloupinau asunga chu ahin polut dingu ahi. 25. Chule akotkhah ho chu aimatih chana suna kikhah lou ding ahi, chua jan umtalou ding ahijeh chun. 26. Chule namtin vaipin loupina le jabolna asunga chu apohlut dingu ahi. 27. Chule itinama jongle thil aboh poupou le thet um thilbola chule joupana lutlou hel ahi. Kelngoi nou hinna lekhabua amin kisun ho chengse bou chu lut ding ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.